Sus, nag-celebrate yung kami sa birthday sa akong anak ko, guys. Yes, we're waiting for you, kuya. For tonight. Congratulations! Uni, grad. Congrats! All I want from you is that you give me your son. La, grabe na dyan ka-success. Ako magkuwang. Ay, sa akong pagmangkon, oh. Diyan ako nakapagmangkon.